Moni teenager yake. Nkhani yathu lero ikutitengera ku Kenya. Ndiye inu tagwirani chakumwa tenticheze. Mu July 2019, a Nurses Union ku Kisimu anapita kukadandaula ku polisi kunena kuti mmodzi mwa manesi awo wasowa. Nesiyo dzina lake anali Ferdinand Ongeri wa zaka 40. Ferdinand amagwira ntchito, anali nesi komanso anali ngati deputy chairperson. Ati tsiku limenelo Ferdinand anali meeting yopempha kunena kuti manesi salary yawo kumene koko ikwere mpakana inayonena kuti zinavomerezedwadi, ndi inali good news. Anthu amayembekezera kuti Ferdinand anyamuka akauza timu ya manesi ija kuti zatheka anthu akupasani ma promotion, koma Ferdinand sanapite kukauza anthu aja. If anything, anthu amadikirira, anamphekesera inayi afika kale, koma amadikirira kuti a chairperson adzatani adzanene. Kenako anamva zoti kangati anachokapo, anakwera dobadoba alowera uko. Anthu osamuonanso, ena ananyamuka kupita nyumba kwake, kukapeza kuti kunyumba sokulibe, akazi ake sakudziwa kunena kuti Ferdinand wapita kuti. Mpakana kutha masiku awiri, nkhani mpakana inapita ku polisi. Kenako analandira uthenga, anamva mphekesera unena kuti malo ena kuthengo chonji kwapezeka thupi la munthu uyo waphedwa mzibambo. Nde akuti anampeza ndi munthu ongoyenda madutsa zake, kaya anali weta ng'ombe, ndi anamuona nkuchita ripoti, ndi thupilo linatengedwa pita ku chipatala. Ndi anachita contact ku chipatalako, nesi wa ku chipatalako anali jambula thupi lija nkutumiza chithunzi. Anthu aja nkuona kuti munthu anajambulidwayo anali Ferdinand. Anthu anali odabwa kunena kuti Ferdinand wapezeka bwanji kuthengo. Nthawi yoneyo kuti amayenera kukhala kuti ali kuntchito chani. Ndi tibwerere mbuyo pang'ono. Ferdinand amakhala amagwira ntchito yakeyo, anali ndi mkazi wakenso anali nesi. Zonse zimakhala ngati zabwinobwino, koma awati amadandaula kunena kuti weight yake yakula, kuti amati akunenepa. Ndi nzake wakuntchito anamuchita introduce kwa sing'anga wina wake. Anamuzuti pali sing'anga wina wake wa ku Uganda, ali ndi chani, ali ndi malo wake, amapanga business, amene ali ndi mankhwala osiyanasiyana akhoza kuthandiza kuti uluze weight. Sing'angayo dzina lake anali Mawanda Asuma wa ku Uganda, herbalist, oti anali ndi mabusiness yake maiko osiyanasiyana, ati ku Rwanda, ku Kenya, ku Uganda, onena kuti amapanga zake za sing'angazo. Anali ndi munthu wina amenenso amamugwirira ntchito. Nde Ferdinand anapitadi kwa Mawanda uja kukamudandaulira, kukamuza za vuto lake kuti kugena weight. Ndi akuti Mawanda anampatsa mankhwala, unena kuti uzigwiritsa ntchito mankhwala awa, komanso ukakhala ndi vuto lina lililonse osachita hesitate, uzibwera uzandiuza ndikuthandiza. Iweyo uli ndi mavuto ambiri, unena kuti ndakuthandize ndine. Ndi akuti Ferdinand zinamusangalatsa kwambiri pena anayankhulanirana ndi Mawanda, analipira nkumapita. Kenako ulendo wina awateka anali ndi vuto lanji kuntchito, ananyamukanso anapita kwa Mawanda ucho kamudandaulira kuti kuntchito kwanga ndikukumana ndi mavuto awa, pali anthu awa ndi awa amakhala ngati kuti sandifunira zabwino. Mawanda nkumuwuza kuti zonsezo ine ndimakonza mankhwala awa kumuchaja. Ati amamuchaja ndalama zambiri kwa basi. Nkumuwuzanso kuti koma ukuyenera kubweranso chifukwa choti pali zinanso zoti utani upange zoti tikambirane ndi mizimu chani. Ferdinand kumva okay chabwino kunyamuka. Nde amamuchaja ndalama zambiri, amalipira. Ndi nthawi anapezeka kuti anayamba kumayankhulana kwambiri ndi Mawanda uja, mpaka nakuti anamugulira Mawanda uja foni ya nyuwani yoti adziyankhulirana, iyeyonso nkugulaso foni ina. Ndi akuti amayankhulana vuto lake lina lililonse, anasanduka munthu womudalira womutsamira. Koma ati nthawi zonse akatayankhulana naye amamuchaja ndi amalipira. Ndi amapezeka kuti ndalama zamba kumuthera, ndalama zake zonse zimathera kwa ndani? Kwa Mawanda. Ati Mawanda anamuzonera kuti ukuyenera kupereka nsembe, kukhanga kuti kupereka kwa mizimu kuti ukhale ndi mwayi, ikupatse mwayi oti china chilichonse chiziyenda pa moyo wako. Ferdinand mpakana ati anakatenga ngongole kupereka 1.5 million shillings ya ku Kenya. Mu nthawi yonseyo Mawanda zikuyenda, ndalama zija amapitanso makatsegulaso malo ena ndi ena antchito yake ya using'anga, iti kugwiritsa ntchito ndalama zimenezonso. Mpaka Ferdinand amayamba kumatenga ngongole nkumakapereka kwa Mawanda uja kuti chani akupanga apizi mizimu impase mwayi, kuntchito zinthu ziziyenda, chilichonse mmoyo mwake chiziyenda. Basi anakhala ngati kuti amamukhulupirira almost like mulungu, kuti china chilichonse kuti chiyende mmoyo mwake akuyenera kupita kwa Mawanda. Ndipo Mawanda amamuchaja ndalama zambiri. Koma Ferdinand ataona kuti moyo wake sukusintha, if anything
moyo wake ukuyipa kwambiri chifukwa choti nawo ali ndi zingongole zambirimbiri awo makatenga ngongole kumakapereka kwa Mawanda uja ndi anapita kukandandaulira Mawanda uja kuti ineyo monse ndakhalira kupasani ndalama zambirimbiri mpaka ndili ndi ngongole zinthu sizili bwino angongole akundivutitsa palibe chomwe chikuyenda koma nthawi zonse mmandiuza kuti chani kunena kuti mizimu mwakuti palibe chomwe chikuchita mundinamiza ngati mundinamiza ndikakunenerani ku polisi nde ati Mawanda anamuzuti yayi ukuyenera kupereka so 200,000 shillings kunena kuti tipangeso nsembe imene yoyo ipangisa kuti iweyo ulandire ndalama zambiri usanduka milioneya ndi akuti Ferdinand ananena kuti ndilibe ndalama zimenezo ananena kuti ukuyenera upeze kuzipeza chifukwa ndi nsembe nde akuti anavutika Ferdinand kufunafuna ndalama mpaka anakongola anakwanitsa kupeza 150,000 shillings ngukampasa Mawanda koma palibe chomwe chimasintha pamoyo wa Ferdinand ndi ati anali frustrated kwambiri anamuopsezanso Mawanda uja kunena kuti ne ndikakuchita report kuti ukupanga scam anthu chifukwa ineyo palibe chomwe chikusintha ndiye ndakupasa ndalama zambiri nde Mawanda anamuzoti yayi musapange choncho tili ndi chikonzero iweyo ukuyenera kukakumana nayo mizimu edi mizimu yakuyitanisa nde pali munthu onena kuti assistant wanga akutenga ukuyenera kupita kutiko ku forest mizimu ukakumane nayo ku Kimondi forest munthu akutani akutenga anamuza amene akuyenera kuyendera kuti akakwere bodaboda anampasa tsiku lake kuti pa 24 July 2019 imeneyo ukwera bodaboda ikakusiya pansikapo pakhala munthu akhala kuti akudikirira assistant wanga amene yoyo akutenga ukafika naye malo enawo akasinthaso basi akakwera kumapita kuti akafike mpaka ku Kimondi forest iko koma kumene koko akakumanano ndi munthu wina amene atantenge kuti akampite naye pamene pali mizimupo ndi anagwirizana bwinobwino tokhe chabwino anamuzoti ukakumana ndi mizimuyo pamene chita chilichonse chitasinthe pamoyo wako chomwe samadziwa Ferdinand chinonena kuti chifukwa chonena kuti anamuopseza sing'anga uja anapanga decide kuti uyuyu andisokonezera business akandinenera ku polisi anachita decide kuti angomupha analata panga haya anthu kambira assistant wake plus munthu wina anangopanga haya munthu kuti umuphe uyuyu tikulipira anene kuti amulipira 50,000 shillings mpamene ananyamuka kupita kuntchitoko kunali meeting yomwe amapita ngati iyeyo wa mu union kuthandizira kunenerera kuti manesi salary yawo ikwere chani mpaka na izi nayenda anavomeradi kuti salary ya manesi itani ikwera basi tuyeyo uja nkuzaganiza to ndi nthawi ndithamange ndipite nkakumane ndi mizimu ija basi anatsanzika kuntchito ta ndikubwera kaye ndibwera posachedwa ndi ananyamuka kuthamanga kukakwera bodaboda ija kupita pansika kukakumana ndi assistant wa sing'anga uja anakakwera basi ulendo wa kumene kunali Kimondi forest anakatsika kumeneko anakakumanano ndi munthu wina wachifamba ujano sopano olipiridwa uja basi assistant uja mozotitengana ndi uyu ndi amene atakuonese pamene pali chani pali mizimu basi ananyamuka kulowa mu mthengo muja mu forest ulendo atapitirira mu forest muja munthu uja basi kumbaya ndi mpena anamung'amba pa khosipa kumbaya pa mimba anampanga tocha kenako anamuvula zovala zonse Ferdinand uja nkumulanda katundu yese mafoni chani anamusiya ali maliseche nkumatani kubwerera anazika zonsezo nthumba nkukapereka ngati umboni kuti munthu uja tantani tamupha anampasa assistant uja koma zomwe anapanga sing'anga uja anapanga make sure kuti pa tsiku limene lolo azakhaliro wachoka ku Kenya wapita ku Uganda ngati no kuti no alibi yake kunena iye asadzalozedwe chala tsanene kuti kunalibeko ndi assistant uja anasunga katundu uja ndi mmene thupi la Ferdinand limapezeka zonse zija zimaululika zimachitika koma palibe amene amadziwa kuti wamupha Ferdinand ndi ndani ndipo wakapezeka kuthengoko bwanji tsiku lonena kuti amayenera kukhala kuti ali kuntchito zonse zimachita adabu ndi apolisi atayamba kuyang'ana ma phone numbers kunena kuti phone yake kuchita trace mayendedwe yake anaona to anaenda chonchi kuti wabodaboda ananena kuti yes ndinamtenga koma anapita pansika po anakumana ndi munthu yonse ndikumuziwa anakwera basi pamene trace yake inathera kenako anayamba kuyang'ana phone kuti inakatheradi mpaka kutiko ku forest koma atayamba kuyang'ana ma contacts pamene anapeza kuti amamuimbira sing'anga uja kwambiri ndi sing'anga uja anakhala suspect komanso anapanga trace phone inapeza kuti inali ikadali m'manja mwa assistant uja ndi assistant anagwidwa kuchitidwa question kuti chifukwa chani uli ndi phone ya Ferdinand basi tuzinamuvuta anayamba kuulula chilichonse pamene apolisi anapita soka mugwira ndani Mawanda
Mawanda kumana mayi aya anali nzanga kwambiri sanali customer chabe momwe zimachitika ine kunalibe chani koma in the end anapanga proof kuti amene anampanga chipongwe anthu ake anali amenewo ndipo anapezeka kuti Mawanda anamangidwa zaka 25 assistant wake anamangidwa kuphatikizaso wachifwamba anangolembedwa ntchito analipitidwa 50,000 shillings akamupha Ferdinand kuthengo uja osewa anatani anamangidwa koma zane zoopsa zomvetsa chisoni kwambiri kuti munthu kungopeza kuti wakopeka ndi anthu osadziwa mpaka nakuyamba kuwakhulupirira kufikira kukaphedwa nawo. Imene ndi nkhani ya Ferdinand Ongeri ku Kenya. Zikomo kwambiri.